ဆုံးရှိ YouTube Channel ကနေကြိုဆိုပါရစေ။ဒီ Video လေးရဲ့ဘဲဘက်အောင်နာမှာရှိတဲ့အနီရောင် Subscribe ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ် Video တွေတင်ရင်လည်းအသိပေးချက်ရအောင်ခေါင်းလောင်းပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ခုဖတ်ပြပေးမယ့်စာအုပ်ကတော့ဆရာတင်မောင်မြင့်ဘာသာပြန်ရေးသားထားတဲ့ညဆိုတဲ့စာအုပ်ပဲဖြစ်ပါတယ်။လဲဖို့ဆိုဒီမှာလုံးဝမဖြစ်နိုင်သည့်ကိစ္စဖြစ်ပါသည်။ထိုင်လို့လည်းမရပါ။အလှဲ့နဲ့ထိုင်ဖို့ကျွန်တော်တို့ဆုံးဖြတ်လိုက်ကြသည်။တွဲတဲ့သူလေနေနေပဲဝင်သည်။ဗတင်းမောင်နားတွင်နေရာရသူများကတော့ကန်ကောင်းကြသည်။တရရိပ်ကြံခဲ့သည့်စိုက်ပျိုးခင်းများကိုလှမ်းကြည့်နိုင်သည်။ခီးထွက်လာပြီးနှစ်ရက်အကြာတွင်အပူဒဏ်နှင့်ရင်ငဲသည့်ဝေဒနာကစူးစူးဝါးဝါနှိမ့်ဆက်ဆပြုတ်လာသည်။တွဲတဲ့တွင်ချစ်သူဆုံးတဲ့များပါလာကြလေသည်သူတို့တွေကတော့ဒုက္ခကိုမေ့နေကြသည်အမောင်တွေတွင်ကယုတ်ကယင်ကျင်ကျင်နာနာနှင့်ရင်ခုန်တန်းချင်းပြိုင်နေကြသည်နဘေးမှရင်လေးနေသူများကမမြင်ဟန်ပြုနေကြရသည်ရိတ်ခါတော့မပြတ်သေးသို့သောကျွန်တော်တို့အားလုံးရာရှင်စနစ်လုပ်ထားသဖြင့်အာသာပြေရုံသာစားကြရသည်အဆဆရရချွေတာဖို့ကျွန်တော်တို့မူချထားသည်မလက်ဖြန်အတွက်စဉ်းစားပါဟူသည့်ဆောင်ပုတ်ကိုလက်ခံထားကြသည်မနက်ဖြန်အခြေအနေသည်စိုးဝါးသည်ထက်စိုးဝါးလာနိုင်သည်မဟုတ်လားချက်ကိုစလိုဗက်နဇက်မှကာချာဦးမျိုးကလေးတွင်ယထားရက်သည်ဒီတော့မှကျွန်တော်တို့ကိုဟန်ဂေရီနိုင်ငံထဲတွင်အလုပ်လုပ်ခိုင်းပြီဆိုသည်မှာအမှန်မဟုတ်ကြောင်းသိကြရတော့သည်အလုံးမျက်လုံးပြူသွားသည်သို့တော်ဘာမှမတတ်နိုင်ပြီယထာတကားပွင့်သွားသည်ဂျာမန်စစ်ဗိုလ်ကလေးတက်လာသည်ဟန်ဂေရီစစ်ဗိုလ်ကလေးတယောက်လည်းပါလာ၏သူကဂျာမန်စစ်ဗိုလ်အတွက်စကားပြန်လုပ်ပေးသည်ခုချိန်ကစပြီးမင်းတို့အလုံးဂျာမန်တပ်ရဲ့အုပ်ချုပ်မှုအောက်ကိုရောက်သွားပြီးရွှေငွေလက်ဝတ်ယန္တနာရှိတဲ့လူတွေလက်ပတ်နာရီပါမကြမ်းအနှံ့ရမည်ရှာတဲ့အခါမှာတွေ့လို့ရှိရင်ချက်ချင်းပြစ်ဒဏ်ခံရမယ်နောက်တစ်ခါကတယောက်ယောက်နေထိုင်မကောင်းဖြစ်ရင်ဆေးရုံတွဲကိုသတင်းပို့ရမယ်ဒါပဲဟန်ဂေရီစစ်ဗိုလ်ကလေးကတောင်းတလုံးနဲ့လက်ဝတ်ယန္တနာတွေကိုလိုက်စုသည်အရေးဆုံးပြီးယူလာသူများကနောက်ထပ်မစွန့်စားရဲကြတော့ပဲဂျာမန်စစ်ဗိုလ်ကအမိတ်ဆက်ပေးသည်ဒီတွဲထဲမှာလူ80ပါတယ်တယောက်ယောက်ရာနဲ့တဒွဲလုံးပြစ်ဒဏ်မယ်ခွေးတွေဝက်တွေမသေးခြင်းရင်ငါအမိတိုင်းလိုက်နာကြဒါပဲသူတို့နှစ်ယောက်ဆင်းသွားသည်နဲ့တကားကိုအပြင်မှပြန်ပိတ်လိုက်သည်အာလုံးထောင်ချောက်ထဲပိတ်မိခံကြရပြီကောတကားကိုအပြင်မှတန်းနှစ်အသေးရိုက်ပိတ်လိုက်တန်းကြားလိုက်ရ၏ကျွန်တော်တို့အတွက်ပြန်လည်းမရှိတော့ပြီကဘာကြီးနဲ့ကျွန်တော်တို့အာလုံးအဆက်ပြတ်သွားလိမ့်ပြီကျွန်တော်တို့တွဲတွဲတွင်မစ္စစ်ရှာဟက်တာဆိုသောအမျိုးသမီးကြီးတစ်ယောက်ပါလာသည်အသက်50ခန့်ဆင်းနှစ်သားကလေးကိုပိုက်ပြီးဒေါင်းတစ်ထောင်တွင်ကပ်နေသည်ယောက်ျားနှင့်သားကြီးနှစ်ယောက်ကမှားပြီးပထမအတုံးနှင့်ပါသွားသည်ယခုမူစိတ်သိမ့်မှန်မှန်ရင်တော့တိမ့်နှိမ့်ပူပွေဖြစ်နေရှာပြီစူးရှားသည့်မျက်လုံးများနှင့်စကားနှဲသည့်အမျိုးသမီးကြီးကိုကျွန်တော်ကောင်းကောင်းသိသည်ကျွန်တော်တို့အိမ်တို့သူတို့မိသားစုမကြမကြရောက်လာတတ်သည်သူ့ယောက်ျားကဘာသာရေးအလွန်ကန့်ရှိုင်းသည်စန်းစာအုံးနှင့်မျက်နှာခွာသူမဟုတ်တစ်ချိန်လုံးဖျားရှိခိုးနေတတ်သူမိသားစုကိုမိမကရှာကြွေးရသည်မစ္စစ်ရှာဟဒါ၏စိတ်အနေမှာအခြေအနေသိမ့်မကောင်းတော့ပေခီးစားထွက်ကလေးကငိုလိုက်ညီးလိုက်နဲ့ပါလာခဲ့ခြင်းဖြစ်သည်။ဒါကြောင့်သူတို့၏မိသားစုတကွဲတပြားစီဖြစ်သွားရတာလဲဟုတမီးတဲ့မေးလိုက်လာသည်။နောက်ပိုင်းတွင်တရှုံရှုံငိုသည်။ငိုနေရင်ထော့အောင်ခြင်းအော်သည်။တတိယညတွင်ကျွန်တော်တို့အိပ်ပျော်နေကြသည်။တချို့ကထိုင်လျက်ငိုက်လိုက်လာကြသည်။တချို့ကမတ်တက်ထိုစဉ်ဆူဆူဝဝအော်တန်းကြလိုက်သည်။မီမီဟိုမှာတွေ့လားမီးလောင်နေတယ်။အထိတ်တလန့်ထော့အောင်တန်းကြောင့်အလုံးလန်နိုးလာကြသည်။အလုံးအလံတကြားဖြစ်သွားကြသည်။ဘသူအော်တန်းပါလိမ့်။မစ္စစ်ရှဟတာဖြစ်ပါသည်တွဲလေကောင်နှင့်မတ်တရက်ပြီးအော်နေသည်ကိုဒရင်မမဝင်လာနေသည့်အလင်းရောင်မိမ့်မိန်တွင်အားလုံးမြင်နေကြရသည်သူ့ကိုကြည့်ရသည်မှာဂျုံကင်းအလယ်မှတစ်ချောက်ပင်ကြီးနှင့်တူနေသည်ဒရင်မကိုလက်ညှိုးထိုးပြီးငဲသေးမှအောင်ဆက်အော်နေသည်တချို့ကဒရင်မောက်တန်တိုင်းများစီတိုးဝေပြီးကြည့်ကြသည်အပြင်တွင်ဘာမီးမှမရှိပါပကတိမောင်မဲနေသည့်ညကိုသာတွေ့ကြရသည်ကျွန်တော်တို့အားလုံးပြန်မအိပ်ပျော်ကြတော့လူတိုင်းအထင်းတလန့်ဖြစ်နေစေကြောက်စိတ်ဖြင့်ဆက်ဆက်တုံနေကြသည်အောက်တက်တဲ့ယထာပိသံများနှင့်အပြိုင်ရင်တုံနေကြ၏။ဂျောက်ကဘာကြီးတဲ့သူယထာကြီးထိုးဆင်းနေသလိုခံစားနေကြရသည်။တဦးကိုတဦးအားပင်းရင်စိတ်ကိုတင်းထားကြရ၏။တင်းတွင်ယူသွားပြီထင်ပါရဲ့။တကယ်တနာစရာကောင်းတဲ့အမျိုးသမီးကြီးပဲ။တယောက်ကသူ့နှစ်ဖူးပေါ်ကိုအဝိရေစုဖြင့်ကပ်ပေးသည်။သို့တော်သူကဆက်အော်နေစေ။ခလေးကလည်းငိုပြီးမအေးစက်ကကိုဆွဲထားသည်။ပြီးတော့သူ့အမေလက်ကိုလှမ်းဆွဲဖို့ကြိုးစားနေသည်။မေမေမင်းမလောင်ပါဘူး။ဘာမှမဖြစ်ပါဘူးထိုင်မှမေမေရဲ့။မအေးကိုမြင်ရတာတည်းကလေးကိုကြည့်ပြီးကျွန်တော်စိတ်မကောင်းဖြစ်သွားသည်အမျိုးသမီးတွေကဝိုင်းပြီးသားအမိကိုချုံမော့နှင့်သိမ့်ကြသည်မကြခင်မင်းယောက်ျားနဲ့သားတွေကိုပြန်တွေ့မှာပါကွယ်နော်အာတင်ထားသို့တော်ပြောလို့မရဆက်ငိုပြီးဆက်အော်နေပြန်သည်ဂျူးတွေအားလုံးနားထောင်စမ်းမီးလောင်နေတာကိုငါမြင်နေအေးရမမီးလျံကြီးတွေသူကြည့်ရသည်မှာမကောင်းဆိုးဝါးအစည်းခံထားရသူနဲ့တူနေ၏ကျွန်တော်တို့အားလုံးဝိုင်းပြီးအမျိုးသမီးကိုချော့ကြမောကြသည်သူ့ကိုနှင့်သိမ့်ရင်ကိုကိုကိုပါစိတ်ငြိမ်အောင်စူးစမ်းရ၏
Bama Maho Bao, Yesalono to say Pautara. Tanabare. Tata Milian Giri to me and Lara Pieme. A new Domiji will blow my tail of Miarova. Genoro de Ruy to go long like Kennedy. Genoro go rise Saudi Amea Pieladi. Mrs. Shehada Yudu Moody, Genoro Agusa Labi Lamadu. Genoro Lesho Lai Jadi. Lung and Yaga do go Pantobi. Bazatego Widdy Sota Lai Jayadi. Biro a Dain Yin Kayadi. Dirty in Yin Dwabiandi. Kaliga, do me now drain, got time being moony. Geno at the man, Bianchu Nai Labi. Yet had the land as a drivo, Bipia di car, don't know me the Adango, not how ni lai. Yet had di, Yama Mounego, a be la do in di. Anaya on day a dobo, Josa di ome. A mamma for Josa ya ome. Ido pian, the nai nanai jadwadi. A new the mega chita di jurigo, a dim pibi, Jonganga ta obiandi. Di car or denga bojedi. Lunga Yaga Tabi Jodo Jabiandi, Bazette a widri so Jabiandi, Didakatu will lapa jadi, Janduriga or he be talking jadi. Hope be quack, di yuma won ye on loja, Didere ma do the outem hobu. Toka Lunga Yaga at the labi, a new the migo why be, Toja yai jabiandi, they gong bongle, Toja na jabiandi, Kaliga do migo pedre tai, Sagato comamabio, Mulemuro. Nyadi, a somishiro de lo shi lia lai. I am dashing a lingam bio ladi. Mrs. Shehada Yang Navy, Tony Apshedi, Dredago, Tokabi, Bunady, Bakansamu Mamashiro de Lu, a widow nini eat. The Niarego Saji ni eat. Genorogo to Mamieno, Tony de Nilon to Nay Nady, Lu Niare Rin, to the outer, she need the Lu, baby go long up in the side. Yavanya ma ta of Yandi, Homa Homa, beat out Giri, a widow Niago Lenu Tobi, ta on Nizim Shay. Togo Beduma Sabi, may I change our way? Dredarin, Lungwe Pin, treat a long long pinny jabby. Shuziali nedi ter ne ladi, jinga di tanga ladi, anaso di tersu ladi, a sozo ma, na long to piacenzia gong ladi, a mutami e odan. Di tisa dali, genoro alon tu ne tamia light or pijaro mutini. Doba didi, Buddha yon de yonis, yatatu sai ladi. Bidima nama ludiaga, signbogo lampadi, all's wish. Baduma majabu, baduma madi, bemu peyago yau ladale, yatasamatra dobi, the pifi ne yandi soundadi. A danjama da carbon la eat. Lunia simbi yaka quen baby. Diniaga, a dandy lay be what are the shuina ego. Less on baby, yashi gather the ringo, dirty rain, pian pout de chardy. Dibuda rain, genoro key so weed it. Dinia rain yatabo masinja yami. A losa kango doja yami. A chini gongi. Go me dazu nego a duni jayami. Lunga riga sayo nyari a low low jayami. Luji lu uri, jamma yima gongu riga. Sai bui lunga nya low jayami. Sadi said the Dabuya Dreamia. Along Yoji Mu Pipin, Ada Lazabiandi. Associate YouTube Tenegani, Juzovare. D video lee, Bebe Anamashi, and Yam Sakrizo Resali Gun Nebido. Not a video reading at the Beta Yan Kalamunga Ligun Nikabi machine. Along with Jesu Demai. Meninaga and Itayomia, Benja Yadin Yimid in the ghetto, Ginsen Ripjal Daja E. Gathering in Amadogo, Dine Dewey, General Nita Bojadi. Mrs. Shehadagaro, Dunkabi, Twin is even. Sakalong am a bureau. Do Nyari Bioni di Gule to Medi. The Migaliga may illego put be ne eat. Mouse up you be. Jaka a junior Galina Toby, Mawai is a juja eat. Biro do weeping, the ye the more me would juza jadi. Tosin, Mrs. Shehadai or then, Tralabiandi. Head jury, Homaji, Homaji, Miri. Holo Honya, Pirimo na do we dobby, a pinto, pibu babia jijabiandi. Dodo Pama Madria. A bien in Bakari Mandu, Shesha Nikoniago, a dim yam labi, a dago nijaya yandi, a jaudiaga genorugo, wam you go, Josa nidi, sa o nidi in the migo, wan won chino ye, nyan lojaya yan e, do they doa ao, mane lo yu yadi, genoru drema, jijadu deoga, the lapambo rin, shao doa nidi, jaman sibu deosi doabi, nimagoni in mudamia, se yon dredo bobi by yan biodi, sibu ga li the mama pim pian biodi, a tanizan, majangin bobi me. Satanai loudin, yet habi salendi. Genoro Biremousi go do with Wajabiandi. A bingo alu ye jijadi. Yet haga pibigli duane e. Sangamine gajaro, boni duadi. Tan su juri got hadi second kugu lammy yadi. Along the boba labi. Genoro e kizongo yabi. Along Mrs. Shehadago mid Wajabi. Eating yodi et do o than pian labiandi. Homam de vula, miri. Yet ha yabi. Kuma genoro ninja yadi. Ho badi. A yuma biodi millionia. Kauna emini to kuma, mauni meme gangin dedu, lunta di miliamia. Mrs. Shehada ninja dobiandi, Tuni ami gokokli,
มีเนี่ยมีอะไรก็ข้าวหมูเยอะทัดดีหม้อดูด้วยมาข้าวหน้าจีก็จะนอนรู้เมื่อจีนี่จ้าดีลีเร่เรื่องเรื่องเดียวนี่ดีอันนั้นสู้จีตัวเร่เล่นเวลาดีต่อไปดีลูรีอ้อแอมก็มีเยอะทัดกับเพื่อนตัวดีทุกสันที่ตัวเร่เนี่ยตัวดีลูรีตัวเร่คงจะลาจ้าดีเอ็งยี่ก็เส้นเรื่องเนี่ยจังจังจ้าจ้าบ้ามีเรื่องอันไหนยาวและเธอเรื่องเรื่องนี้ทำให้กูจีทุกกูจีกันทั้งเลยบ้ามีเพื่อนยามีเพื่อนเนี่ยจะนอนรู้อัตอาลอยยี่จ้ารอดี เป็นเป็นยามเป็นยัดดีภาษาเขาเลยแต่ก็อ่อนใจดีอารมณ์เสียเงียบเงียบแล้วภาพยนตร์มันมีอยู่ยาวที่ได้ทักเก๋จะนอนรู้อารมณ์ด้วยบอกมาคงเส้นลายจ้าดีไม่ใช่เหตุการณ์ตามมีกูจะนอนจะเช็ดแล้วจีไรดีชาติกาตู้มีแล้วกูจะนอนสุดท้ายเจ้จะนอนรู้ชุดเดียวเรื่องการมีเรียนยาลีเรื่องอัตตากูหลังจ้าดีออบลิเซเนียอันนั้นสูจิกาเมมูเนียอีเฉยมาแต่กางยังแค่เพลย์มีเทมัยอีน้าสงจะนอนรู้ช่างเดียดีเนียมาออสเวชมิวพากินุสแคมเพลย์ดี จะนอนรู้อันเมื่อเดือนนู้นเด็กอะเขาเมียวมิวกูแค่จะอยู่สองหลังแค่ดีพี่สิรุยจะท้าด้วยบอกเรื่องท่าแกจะยาดีจะนอนรู้กางเป็นมาด้วยเมียวมิวแม่งแค่เดียวกูเลยทบยี่สิบเนี่ยเนี่ยดูจังแค่ลีบีจำเป็นสิบุสตาร์เรก้าว่าเดียวละกว่าเรื่องเดียวสิจะสั่งบีจะนอนรู้กูสุดแต่เนี่ยเพียงเชิงท่าจ้าดีเดียวเล่นเดียวด้วยบีลูกจีน่ากูไล่ตัวจ้าดีจำเป็นเดียวก้าทุกตัวเว้นเพียงเชื่อทว่าลาบีไม่เบดีเจ้าจ้าแต่ไม่มาแต่ลูกเขยเม เจ้าจ่ารีเพ่เพ่แกไม่มาเรียนเนี่ยเป้ตู้แต่งเรื่องข้างซ้ายมือลงมาบ้างแต่เบี้ยเนี่ยมามาเจ้าเจ้าเบี้ยเจ้าพี่เอ๋อเมย์เนี่ยเขย่ามีเฉยดูเจ้าลากเกลี่บีพามาเส้นซ้ายเบี้ยเจ้ามีอะไรอ่ะเพื่อนกูจะนอนเต้นสบายดีจะนอนรู้ตาพันเหี่ยวแท้จังเกลี่บีเนี่ยเป้ลูซูเรดูเมย์เนี่ยจะนอนอามามีเงินตัวดีกูเพื่อแค่เนี่ยเล่นยังไงดีเงี้ยสงกรีก้าเมย์เล็กกูเต้นสบายดีตู้รู้ได้พี่พี่เวดัวบีเนี่ยสิจะ
ကျွန်တော်တို့သားဖာလဲလူရန်ကြီးတဲ့ရင်မျိုးပါသွားသည်ကျွန်တော်တို့မိသားစုတွေပြန်တွေ့နိုင်အောင်မလားအဖေးပိုင်ခွဲခွာရခြင်းလားကျွန်တော်မသိအဖေးလက်ကိုကမ်းပြီးကျွန်တော်ဆက်လျှောက်သည်ကျွန်တော်နောက်မှအဖိုးကြီးတယောက်လဲကြသွားသည်အနောက်မှာစစ်ဘိုးကပစ္စည်းတို့ကိုခါမှတနက်အိတ်ထဲပြန်ထိုးထည့်လိုက်သည်အဖေးလက်ကိုကျွန်တော်တအားညှစ်ထားလိုက်သည်အခုအချိန်တွင်အဖေးလက်ကိုလွတ်မသွားဖို့ကလည်းပြီးကျွန်တ
ง่ายเอาแต่รวยแต่สิบีชาลูเรย์ยูยูแต่เด็กพี่ตัวดีกูตัวนี้กูแต่สิบูไม่พี่ไม่หนีจูซาจัดดีปีรอเสียเช่าจัดดีชาติไม่แต่เปล่าสิบเลยจะน้องกูแล้วไม่ดูมาอาจารย์ตัดเดียวพี่ตุ้มยันน้องกูจะน้องมีอ่ะตัวตัวตัวแต่งอ่ะเป็นแม่หน้าเนี่ยแต่เดียวพี่ตัวเลยหนุ่ยทวีดีสังหารเนี่ยไม่เข้าหูเสียชื่อเนี่ยลูกเบียวบาลูเบียวยามาเลยเบียจะน้องสังหารเนี่ยเป็นสิบดีละตีรอมาเว้ยง่ายเบียวเลยแต่ไม่เบียวยามเองไม่ท่า ปีรอพี่เอ็ดกูดูมีเปลี่ยนดีเจ้าก็ง่ายเสียโทรลูกก็โทรได้ที่เลี้ยงเปลี่ยนง่ายเสียลูกไม่เปลี่ยนเลยเลี้ยเสียลูกเปลี่ยนจ้าละเสียชื่อเนี่ยเลี้ยเสียเนาะเปลี่ยนไปอ่ะมาเอาเนี่ยเรียนโทรลูกเจ้าตัวดีตัวเปลี่ยนตัวไปน่าเดียวเปล่าเปลี่ยนดีย้ายย้ายสั่งสั่งไม่กูเนี่ยเดือดเสียไม่รออีกคุยตัวเรียนไม่รู้พารู้ที่กูลาจ้าละเลยเปลี่ยนจ้าสั่งพารู้ลาละเลยเดี๋ยวก็โทรได้เปลี่ยนเปลี่ยนดีไม่ภาษาเปลี่
ตัวเมย์พามาเลยเมนูดีกูลาเมซ่ากูกูกูเสียจูชาตีเกียมาที่ออเวสจะเอาเมนูมาดีบุลาไม่ดีบุมาเข้าละทางกูอยากเลี้ยงเลี้ยงคนเนี่ยมาเลยจะนอนรู้ไม่ดีบ้างไม่ดีจ้ามาจ้าบูจังเปลี่ยนเปล่าโทรลูกาตู้น้ากูตู้ไม่ยอมตัวลูกปองนั้นเนี่ยเสียเปล่าดีหัวมาจุ่ยละมีกูเข้าหน้านี้เนี่ยไม่เข้าละเข้าหน้านี่มาทรานี่เรียมีเลียนรีกูมีเอละอะไรกูตู้รู้ข้อตัวเลยไหมอะไรเมนูเยอะเต็มยังงงไหม คู่ที่เมนูน้ำเลยจ้าดีบุล่ะเมนูบ้ามาน้ำเลยเรื่องกระดงเลยเมนูบ่มีแต่จงมาตีละเมนูดูเลยมีดูแก่เพี้ยมาปีรอแก่เพี้ยมาตู้ดรอตากาจะพี่ปูจันลาดีจะนอรู้อารมณ์ไม่ได้เยี่ยลี่ตาจะดีดีนี่จ้าดีดารีฮาจะเกล้าไม่เส้นใจเอาสู้ว่าดีมารณะเองนะคะล่ะแต่ยาวอีกขัดดูดูเบี้ยวแต่จ้าลายาดีแต่คู่กูลงมาเพี้ยมเลยดีได้แต่ขันรูเบี้ยเพี้ยมเลยเจ้าดูหาตาแต่ยงเนี่ยก็น้อยเลยว่าดีมหัพบุเจ้าดูปงแก่ยามเลย จนรู้อุ้งสีเรื่องอายุกลางลงเงยไปดีตัวเรื่องว่าอยู่ลาดีทำยังไงไปดีสองสิบตัวตัวผู้ตัวเรื่องใจใจเมนี่จ้าดีตัวเรื่องเทมาเดียวกับเบี้ยดีอเวสสแกนชินีเรศูระกับบ้ากันที่อังโตโลยามะที่สแกนจะเอาลีลายามะปีรอดลูกอังปีจายามะตัวเราลูจิมยากาตัวเราดูเรื่องตัวเรื่องชอบมอบเบี้ยสูจ้าดีสมัยไม่พูดจ้าดีอย่างนี้จะสีบาดีเลยกว่าอามเชื่อจ้าวันเนี่ยกำหมดเดเดมาถ้าด้วยลองใส่บี
ကျိုးချီထားတဲ့အခြေအနေများတော့မျောလင့်စရာရှိသေးတာပဲရှေးပညာရှိတွေဒီလိုပဲထုတ်ကိုတင်ခဲ့တယ်လေကျန်းစာနဲ့ကင်ပေါင်းချင်းဖြစ်ဤထားကြောက်ပုံငန်းချင်းဒီလူငယ်တွေညင်သွားကြသည်ကျွန်တော်တို့ဆက်လျှောက်ကြသည်လမ်းဆောင်တစ်ခုတို့ရောက်တော့လမ်းလေကောင်းတွေရက်ဆောင်နေသည့်ဝေးရုံဖြူနေလူတယောက်ကိုလှမ်းမြင်ရသည်သူနဘေးတွင်စစ်ဘိုလ်ကြီးတွေခြံရင်လျက်ဒီတော့ငါဘယ်သူပဲဝါမဲကျွန်တော်မသိသူက
the chassibo, Sadamia Nimadudima, Tuga Susha Tamiabon Yadi. Yamango, yellow the pet herring, tatai. Let her in, Jalon a doligo galia. Bebago, yonla, Yabago, tolane. Lurigo also quenny, Jimchi eat. Majagin, geno lay yaw ladi. Mean that biobao. Tuga atango chuda on Josavi, maidi. Sashine, gena atan dong lady. Jemma igala, hoke, gamare. Mean palo de lay. Geno jama pijang biomi biwima. No ma tradado atango bianja lady. Let them ava. The immediate gamma, second mina jadole. Geno say the cabalo jadi ting eat. Do tongue bebe do nundi. Geno chill and what be a lambi. A pay bebe ma babale, the lose of yang, yeti lady. Togo nyabe bullying, geno be like domi me tindy. Dodo a pig will say maybe. Do tongue bebe do win nundi. Geno genema a lonji jadwadi. Pega gondola, nyaga gondola. Geno rubama mediadi. A jinsakan go dwadi lane. Midi josado, dwalan go le queja medija. Mido Pisi, Pepe also read to a pay baladi to a general Wanda lady. General Opa would pee in Manko Dadi. Now a jena diogap jan ladi. Blule, Minu jena yella. Jena barre, yoga janki lady. The Nazi at the Wari Valla. Minu pego dwani de lesura. D langa, midi to red niago dwari langua. Do biora ho bale me. Ho calanre, mito jinago mini jabadi. Twenty de rene ma, tuna lady millionia. Parigo misho nira bale. Gaji disease, I ladi. Baladi busy with pitani eat. Alo, piatakin. Kaliri bala. Kalipasa libi. Geno messy name, you want in a mini yajin pipa eat. Diniago genoro udi duani jara bala. Who went out to dore, Lujimia dread, twenty g drain. Geno geno, say sweaty lady. Geno attention lady di la. Ebioni lala. Tapchenai mamla. Jaja me ma kaliri. A shin lele misu at the candy jayadi. Kabaji ka lapai geni jadi de la. Maho naibu, Mapia naibu, Dad again mahovu. Ma ebione, a masuri, many rapiame. Majagin geno no lama. No lani geni doni metene. Biro geno a cane geno bianame. Geno calibo a shiali. Saudi imagine a candy. Me ape many the a masuma a pit than geno lando ladi. Da, me mean a light double gonava. Me ve galeri, duro a mirine, balvara, a pimia mare. Minte my dave. Say that a jaji jaga, you jo me a pinny than pin, your light chin pit eat. Geno nale body. Duro palo jam you, a pity navy, do me gee at the pin, coolo me danyan pit by eat. Mirin a pita can yammy, the ude do dagalego, a pay a pig, shoo me ya bamile. Geno napurin treaty ulabi. Dickerin, ludas and zedrigo, misho da desura, geno mayonai now a pigu gabio midi. The heart to case when kabajiga palo lapai geni jara lepe. Kabaji hola. Kabajiga do go same wins our bugua. Could say mamma pinna nazura bama machu. Misho da desurale. Do a dandy wind wadi. Da ha a man so yeno. Geno summoning geno bupe. Da alo taro ho ho dan sujo jirisi. Pietwa like chimmy. Me long be the mimi de niara tesai. Da ha boom ya metine. Bo can da metine. Do bama piami bioroba. Mulu da nidodi. Do the golon take they don't needy. Dido pega luriva langu jadi. Tioga de lundumia dress surangarago sayudi. Julu muro is shilia lado tamine. Made me di surangarago, yoyadima, genota kama majago geba. Go aduba adre, go yoyadi hule, tamine mishigabuba. A pale lice so nearly eat. Here the king in amarago. A moon bubi, geno a shin e agudo, kinshin mimia mudre. A pay to dole your needy. But a mason a jampi, geno yenere, dodari, like taladi. Patong pia the king in amarago, geno a mundi yamile. Such a warago, so muro mudo, guru ascendi. Pay a dread they say chin langu, ye chet havadale. Pa a dreamia jesu rotensia machibi. Genoru sasha jayadi. Million yai a bushing hatchingu, sa ti dwe yabili. Mirin jinni nidi ten ni labi. Chilen a sail out bellurodi. Gogogo a pia shimmy solin, detain a council chibe. Sangala guadu yau labi. Geno dodging yai ni dangu, a pay majazi yen. Nakangu da a gaita lady. Selen a guadu yau labi. Now shillen. Conelan, General Chilamiaga, Nuigui Ladi, Aduba Countalago, Tandoni di Chilamia, Matulava,
ကျွန်တော်တို့လည်းကိုအားသူပါကိုပို့နေကြသူများမဟုတ်လား၄လှမ်း၃လှမ်းမိလျံတွေတဟုံဟုံနဲ့တွင်ကြီးနာတို့ကျွန်တော်တို့ရောက်လာကြပြီတန်ဆိုးကျိုးတွေစီပြေးချသွားဖို့စီးသမျှအင်အားတွေဖြင့်ထုတ်လိုက်သည်အဆုံးရှိ ပြီးတော့ကဘာကြီးတစ်ခုလုံးစကြဝဠာကြီးတစ်ခုလုံးကိုနှုတ်ဆက်သည်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်သတိမထားပေမဲ့တိုးတိုးလေးညွတ်နေမိသည်ဖျားတခင်ဤနာမတော်ကိုအမှုန်ပြု၍ကျွန်တော်ရင်ထဲတွင်ပောက်ကွဲလို့နေနေဖြစ်သွားသည်တေမင်းနှင့်ကျွန်တော်ရင်ဆိုင်တွေ့နေရပြီကောတွင်းဝါနှင့်ခြေနှလန်းအလိုဘဲကွေးဖို့အမိန်ပေးတန်ထွက်လာသည်ရှေးလျားသည့်တန်လျာများရှိရာသို့မောင်းသွားဖို့အထဲဝင်ခိုင်းသည်
ဒီမိကုံများကိုကျွန်တော်ဘယ်တော့မှမမေ့ပါညနာတေးတေးကလေးများနဲ့ကလေးငယ်တို့ဤခန္ဓာကိုတိတ်ဆိတ်နေသည့်ကောင်းငယ်များတဲ့ကိုလင်းတွက်သားသည့်မိကုံများကျွန်တော်ဤဘာသာရေးအမြင်ကိုဘဝမျိုးပြစ်လိုက်သည့်ဒီမိလျံများကိုကျွန်တော်ဘယ်တော့မှမမေ့ပါလောကကြီးတွင်နေခြင်းစိတ်ကုန်ခန်းသွားလောက်သည့်ပုညာဤစိတ်ငြိမ်ခြင်းအနှိဋ္ဌာယုံများကိုကျွန်တော်ဘယ်တော့မှမမေ့ပါကျွန်တော်ဝိညာဉ်နဲ့ကျွန်တော
nama, ini itu acang ya roga, cenoga mili mi mahoba, bedo kama mili mahoba, cenoro niya di sama asyji pedi, liya wenbo amurin apa mian pautadi, ngiye bongi awen wane tuli mila hu ceno tuji di, yudo ni dunia, yesa mumia, ahi ngujui dama apa, bama mesi di niya pilih di. Dazin mang mian zado laga acina hang roga, cenoro gu lakan bo sangli jadi, leterin do gozi kandi. Nimian demnya leter senodih, bah ajang mian mesti berjaya cincin pi, bima amai beri, cok, awedi, alang cok, panen nak kapa berchana, nimian lo, jenaru awedi gu asal nak pedo betul la jadi, awedi gu asal nak duit, tang bung ya bung sih ni bida, awed bungji duit, wesong ati sesat duit badi, hang duit le bai, asal ubi duit le bai, jenaru alang awed pelap pedua jadi, alang dah duit pedua bi, chenlong lo, mizin ya ka kai kai dong ni. Jaman sebelum ni asal ni ren landalan ni jadi, pelakang tu ni aku laisha ni jadi pi. Turuga pelakang kau layu ni di sini mah, agak mungkin si jang piatin mending suini jadi, apa yang mah piatin usui. Tuni kau yakin ada ni alo, mesti jual tu ya kong di sui. Pelakas jadi mah, jangan rumyo mah, luchan dah kong dah jadi awi dah pi di. Tuga pernah usung atau ni bawa tu, jangan ru disekan kau yau di jaro, tuga sahaya dua kali yau bobo dengan pi di. Tuga luaran jemu pelakang tu mian jero patuah dia, tu mida juga tu koran mewu le bicara, tanah deh bi kain deh, lokai ya dia, tangga lekau tuga, jenaruh gu ledi sa, jembo sa jui ni se, cut cut sebenya jame, panen ni kapak gu sebi, sebenya sa tu, gugu gu mana deh bi tua ya dia, kaji dong dong, dah dong dong ni ne tama ja dia, mui mui mian mian alung je bi, jenaruh kau ne ren sunya ne dia, apa ni jenaruh kaya dia malah. Atunia malah hudi mengumpet sunya nizin pedi. Sedar deh lama lubiro, mewiran pa mewiran bongzan pe, luoji deh doang dua jadi. Abang ni mian aja, tinggi suri aja, sani naja di, alung biar ni jadi. Tiap gua tiap cibi ye tu ye cai. Kangang thangma ni deh pe, ada mesti deh cima biar siapa hau bala. Mulai tu rile si, turuga lecan ayang gua mujen we, atung biar gua sampai dah tu mian, yujung mian pe ni tu mian pe. Bapak lu titi lay lagi ya rale, kau iya bama, bahu mesti gaya rale. Turu sekalung mian di, saya dah mian pih, yaitu ni ledi. Tangsin ye mian, saya tu ni zin, dia gua jenar gua tang pelade. Jero rum yoga, rihi bala. Saya jadi ngi ngu ni, ada sih ni zin mau biar long long ngu rahu jenar ten lade. Mungu bana ye bih ya, bahu mian ye agong kani mle gua. Mungu ya bu hou la, dia ni mah mungu ye, bekhama ngu ya mah le elisa. Majakan itu teh gunyaro makwa, minti lah. Majakan teh gunyar makang dia. Kamu warga lembab keliruin, biarlah le kangen yang di tepi pi lembian ni di, jono sangji ni i, jono ruin jauhsi hudi mesti rawi, jono gulan cung tadi ga beman wane jenah pi i. Lusian sepo nama kalian, jono tua jen ma tua di, tu jen ma tu di, turu gu jauhsi am luar gu le, turu cini makang no jang biar dan di, nasian am jani yabi,
မြေတို့ဖြစ်စေသူတို့အကြောင်းကျွန်တော်တို့အားလုံးမေးမြပြပြနေကြရသည်တော့အမှန်တို့တော့သူတို့ကံကြမ္မာသည်ကျွန်တော်တို့ကံကြမ္မာဟူသည်ကိုတော့ဘာသူမှမမေ့စင်စစ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးစဉ်းစားတွေးခေါ်ဖို့လုံးဝအချိန်မရှိပဲအချိန်ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့၏အုံနောက်တွေပုံမှန်မဟုတ်နိုင်တော့ထုံထိုင်းနေပြီမုံမိုင်းနေပြီဘယ်ရာကူမှဆော့ဆော့ကန်ကန်မရစီစီပိုင်ပိုင်မလုံနိုင်တော့ဘူးအတဟိအတနော်နာထော်လည်းမ
ကျမဆိုးရဲမှဝိညာဉ်များနဲ့တူနေသည်လေဟာနေတဲ့တွင်လွင့်ပြောင်းတည်သောဝိညာဉ်များအချိန်ရန်တရာကုံဆုံးသည့်အထိဘာမှမျှော်လင့်ချက်မရှိဘဲအစားပြန်ရဖို့မျှော်လင့်နေကြသည့်ဝိညာဉ်များမနေ့ကနေ့ခန့်တွင်ကျွန်တော်တို့ကိုအဆောင်ထဲမှမောင်းထုတ်သည်လက်ရင်နေသည့်ထောင်ကျတွေကလက်ဆန်းပြကြပြန်သည်လက်ပေါ်သို့ကြောက်ရောက်လာသည့်ဒုတ်ချက်တွေကိုနာရမှမသိတော့သူခန့်မတဲ့အေးသည့်လေလူတဲ့သို့ကျွန်တော်တို့
Along Gija Yadi. Mini Nangedrin, a salted the Kushido Yaldwadi. The Kawadri and Nasola di Yiri Ibine. See behind you the lone chatadi. Boda seed it. Lurai see by ne, Sinja Yadi. Be my Yibu Chu Yadi. A be la Luya Jimpi. Ye Chodi Nini a bingo, Mountodi. Be your sub ye kindi. Now a sound to Kudo Yabiandi. D sanga go down Jinni Dudi. So where she ye worry a wisari down Moyabo. A bit one lady, General Rosido, Palmy, Shet Engine, Jagging Engine, Baby. Moa tell ye are then, a pim unit, Jonya E. Second, my drink, General Alon, Lupin, my yesega, Yesia, a yogi, Pietuali Roy. Eama Luraji, Mia Gashka, Kali Wisson with Habi, Lupin Langley Stanga, Sai Chizo, Jagging, Puyo Payapin, Chachin Lewi Jayadi, a pig with Langi Lady, a pig bones and Longa Bianle Dwalibi. Do me a long yarring, a young swimmishiro. ตัวกูจะนอนตะคุกูเปียวเจนดีดีตัวตัวพาเปียวยามแม่ไม่ดีมูสินสินเลี้ยงตัวบีกางเงินเงินเจ้ากลีรีไม่เปียบจ้าเล่นดีดีอ่ะเพื่อทำมาหกจะนอนกูรังเล็บจังเล็กเลยบีเชี่ยห้องตาละโมจะมีอะไรกูจะแม่ดีดีลุงเอกลีมีชีรบีตัวกูเอาไว้ใช้มีเลี้ยงยากะว่ามีพี่สิบปีเลยบีตัววิญญาณมาพี่สิบตัวเลยบีตัวเนี่ยเรื่องตัวเนี่ยดูดอชาเดียวยาวเลยจริงพี่ดีนายเนี่ยเงี้ยเรื่องพี่เปียตัวตัวจังยามยากะมีพี่ลาดี อ่ะเชื่อหนูกงลงพี่แดนตัวจริงกูจะนอนลงมาไม่ได้เลยอันนี้หนูปูบีทำนั่งกับปูบีวุ้ยวานีบีจะนอนรู้เองอ่ะทั้งหลายเบื่อหงายเลยแต่สู้โจ้วันขยันบีจูสักแค่นั้นดียาระก็เปล่าจากเก็บได้เลยปีรอมีเยอะทักทีลุงเอ็ดดีจะไปกันละไม่นิยากันละที่พี่สู้จีรีพี่เขยละจะยังไงละยี่เกิดตั้งกูพี่แดนได้เคยละเดล่าอ่างไม่ยังอ่างเอ็ดดีที่ลีฮาร์ดอร์เรียนไม่ได้ยังเคยดีก็เปล่าจากไปเลยแต่ไหนละ แต่นายเล่าหน่อยบ้างล่ะโมโหกูอาลงจะเก็บมาห้องไหนบุเอ็งไม่ไปพี่แม่จะนอนรู้เนี่ยมันแล้วมันกันเรื่องอาจารย์นายรีเอาลูกเราจ่ายดีจะชกกันมีจีดูจ่ายดีจะชกกันเตะด้วยแทนดีจ่ายดีไปดูมาจะนอนรู้กูเล่นไม่จีจ้าจะนอนรู้อาลงแต่งแค่นายเล่มาแต่ชอบเป็นเรื่องพี่เนี่ยจ่ายดีจะนอนเบบีเรื่องลูเรื่องสกับพี่เนี่ยจ่ายดีตัวตอนน่าท้องจริงๆไม่ใช่หรอไปดูเรื่องพ่อจ้างพี่เนี่ยมันเล่นไม่ดีหรออาลงตีรู้ตีรู้แต่พันบุลงดีจ
ตัวรูปยอดที่เจ้าบาดวาดีมาสิ่งที่นี่ตัวเลือดเรื่องมีหัวเรื่องมีปีเลี้ยงเด็กก็ยิ่งลำบากเด็ดน้าเต้จีตัวลงสีดูมองขอตัวจะเปลี่ยนดีจิบซีสักแค่พี่จันโอรุงหายอยู่ด้วยแต่สิ่งที่ได้ยากดีอารมณ์เย่เต้ดังยากจีก็ไม่กล้าไปสิ่งที่อาเคมิชิอาเทียนวันไหลดอเชิดเอาด้วยบัวเทียนนี่วันตัวดีที่ดังยิ่งยิ่งสั่งยากเปลี่ยนดีจันโอไม่ได้จีเอี่ยวตัวดีเอี่ยวเทียนเองก็เอี่ยวบ่เปลี่ยนยาวเนี่ยดี จะนอนไม่ได้จีเอี่ยวตัวดีเอี่ยวเทียนเองก็เอี่ยวบ่เปลี่ยนยาวเนี่ยดีจะนอนยังไงกูไม่กล้าที่จะยาสั่นเลยอีเปลี่ยนโน่ละดีไม่ได้ยี่เลี้ยบินฉันเอาด้วยกันเลยชวนเอ็มมาเป็นช่วยช่วยยี่เลี้ยดูเลี้ยจ้าตัวดีเปลี่ยนมาทำเป็นเลี้ยดูก็สั่นเลยดีแต่ชาตุนี้ก็เอาเหตุตามยี่จ้าอีให้เมียนทาร์เลยยี่เลี้ยบไม่รู้เอ็มไม่ไปทาร์มเขาละอารมณ์ดูข้าอยากกันเลยไหมตัวเปล่าเลยบังว่าจะนอนรู้เรื่องดูข้าหูยี่มีงูยี่ม
Daisy to cool long, jump up her dexing lady. Tosin, jam a civil lady of yaw laddy. Do go ma, they may an aunt twenty tina eat. Don't a can to do jiggle, general room, he jinny daddy. Allowing a lame jabby, mingle tree barody.
အဆုံးရှိယူချစ်ချန်နယ်ကနေကြိုဆိုပါရစေ။ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ဘဲဘဲအာနာမှာရှိတဲ့အနီရောင်ဆပ်စခရိုက်ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေတင်ရင်လည်းအတိပေးချက်ရအောင်ခေါင်းပေါင်းပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။မင်းတို့ခူးရောင်နေတဲ့စခန်းအောင် always မှာရှိတယ်။သူကနားလိုက်ပြောလိုက်သူစကလုံးများဖဲလောက်တာသွားတယ်ကိုအကဲခတ်လိုက်နဲ့။ဒီမျက်နာကိုယနေ့တိုင်ကျွန်တော်မှတ်မိနေသည်။နောက်လည်းမေးသွားမည်မဟုတ်ပါ။ဥပဒေရုပ်ကလူသက်သမားပုံပေါင်းနေသည်။ ကျွန်တော်တို့ကိုသူကြည့်ပုံကအတက်ငင်နေသည့်ခွေးလေးခွေးလေးတွေကိုကြည့်နေဖြစ်၏။မင်းတို့နားလည်ထားရမှာကဆွဆွမြဲမြဲမှတ်ထားရမှာကအဝစ်ဆိုတာငလန်ထားစကမ်းမဟုတ်ဘူး။အကျင်စကန်ဒီမှာမင်းတို့အလုပ်လုပ်ရမယ်။အလုပ်လုပ်မလားအဲ့ဒီကိုသွားမလားမင်းတို့ဖာသာရွေးကြ။ဒီလိုညာမျိုးတွေအများကြီးဖြတ်တန်းပြီးကလေးကကျွန်တော်တို့ရင်ကြောက်စိတ်ဟူသည်မရှိတော့ဘဲ။တို့စဉ်လျက်သူစကလုံးများကနှလုံးသွေးဖြတ
Gypsy luck out the yap, oh, he be, yow laddy. John yen a lure lure, Bebe shila, let the mashila. Now ye be ne lushila. Why am I bala, buying truckhead? Duro rego jibi, jandy genoro ludago, a char dead along the bolady. Did Daniaga, gongre came shiddy. Along time when ya daddy. Did saw ye luck out gale, Gypsy dia wimpy. A pay chatting by naladdy. Duga met a tabby, jamming by that pin yin jiji maidy. The sakemia, ain't not pay an amma mia valley. Gypsy luck out got a pego, chase on counts on ginity. Dugo tabby, me won't talk to thee, losing the whole yellow who sight ye nibble mew. Be my aim a young bee, land shall the chillamia pin, a peasy shall laddy. Be do a pea bow da loy a chaladdy. A pea the peddle, let her dabby, gargane, let her daddy. Do neado labour tabby, bian la ya eat. General John ginny meedy. General Papi nidale. General shirin, general a pea, buy a canyarago, net out the chamacab and nabi ginny. General Bama Luchenovi. Menega Sulian, de luzo ludan ludiango, let don't jam me jam jammy lamy. General deal up young ledovilla. Daha mian young ledovilla. Say terrain, do the I move, Julum be ma me the Lucanzani yadi. General Bama Matanai. Tabime generin, some pitch at the coach with Dadi. Do rugo beroma quimlo. Dilu rego conosia at Jansu di Gago Shina di Lula. A pig at the nogo a gag candy. A gag can meep dabum yadi. General Nana Gabi do ruly beardi. A pimanava would die it. Dumyanare, let town yare, new year ten janity. Along a bintra. General Lagago, Apibo, Gypsy de Dazin lao, Tayo Ladi. Bamabionia mabione, at the gong yajabiani. Lujiri, go nigwebi, at the nizon tada on, General who get digger lo yadi. We now mind the yaw labi pit the pin, nay sordi twaddy. My out the red dancy. General deji ne, Melamagandri. Managa piacane drilla yadi, a gendari, a low lonely daddy. A song ya tatadi gumaduya. Dodo, Migo Kanan yi, a yegamu, Duro obo moon lady. Nana kin, ni yang jiga, nuitri, nyanya ladi. Janoga, melong jang down ne, a madri mendize. The zondiaga geno angi la mango sway lady. Neji lido a pepin ne eat. Da lali. General Chita Jaddy. Winter garry, the cool be the cool pet joggy jaddy. The pet the cherry, dancing jury guy and tado land eye, General Penya Nila gay jaddy. Near the garry, Lambe Sambo Jimago Pietwa yaddy. A few young now candy, and a young a yoga myaga, General Rugo Moji ne eat. The tea at the end of the year, who the Sambo mya. Yaziaro Gaudi. Along a sing on Made the Sambo mya pee. Dima at the end of the year, Michiania, Pamashi Ludo. Dead and had the long old yaw dog, Gypsy luck out to yell like daddy. Duroga genorugo, Jamas the damia leto, low air lady. Jamas the damia got genorugo, Satan and ne chambi, wine like daddy. Duroni ado, sequimia le ba e. Biro, shall kind yanny. Genorun out then, than sujo mia jangedigo, the rita like me eat. Genorugo, second young nija bego. Miladi, lapado, a single sound ne eat. Nui ui and we do a gengeno, little red and wenny diddy. Niwins up you be, Majami, Tansujo got Hadi, Sakanto Kugu, Nami Adi. Sakan Kiwaga, Iama Danagadi. Tan Mampion load Hadi, Sadanta Kugu, we mabby me and Ivy. A loady, Lomiao Chimchi eat. Always eat Sambo Pilady. Joyo Chin the Ritami Dima, always the Baganu Sakanta a chini gondi hudo a chepidy. A sound rega, Natta Diamia Pidy. Banyan Galimiale, Bonia the Ku Dinia the Ku, we are eat. General Rogo, a sound as Zido called Abbey, a sound when one Mijibor in Tankindy.
Dimale, Sony Jaya Bandi. Bima Alani will be ye too kindy. Yenuine chubby, a mountain, Biantang Sang Yadi. A wit sorry ye too can air in Taga Jaya eat. Allo majin yangi jadi. A wit the dre to be me who jinyadi. The gong loudin tabby kindy. A sound like gaga, or hit may be di. Jib ye, mammy be. Mammy eating ye, mammy be ja. A dagon baby, Majami a sounded the kudo yau jadi. A sound muga a den sound lady. Bolanda, Julung at the LPE. Duga Bumushin Josodi. Along shaving Jabby Zakabiodi. Be memory Abe, Dubiorari, Nasai Tony Jadi. Jeboru, Jeboru Along, always a chance a cambo, Jaula Gajabi. Kanyaru, she said Shawyami Langa, Kayi Shaji the Coop Chede. Doka Dokari ne, Kinare, Langibe. Tabim and Nolinja Guru, Bikwam Tala Janet. Kanyaru Along, any Rugu, Job Shakabi. Uma also queried Gaysa Muri. Dajang down Tajaba, Pia the Kingo, that win Yoji Java. The name Alumia Pulango, Malumedu Dijaya Mava, Pia the Kingo, a sound at Hong Yoma. Say that Jazia Rigo, Peshajin Akin, Dijin Diaga Lumia Najalime. Niesura a centaur a Yamahoba. Jano Kamyaru go to Kubiome, so down Beijing Lepide, a chinin ye was a Tajaba. Jano Alonga, Nigo repeated a dread, the leaders y riva. Jano Gambo Malumbia needed Miguria, the Mure do Migu riva. The Ugo, the U Yamin Java, Daha Shinjan Lumia Wood, the Kuredo Lampia Barre, Gajano Bura Shidwabi, Kamyaru Leve Bimelabi, Alum Matajava, Kamyaru Kuyanida, a San Sakoma, Jano Dima, a San Mudan with Utabare, Majina Dashi, a Chamu Janosi Ladri Namare, Tababe, Gay Ea Winjava, A Saint Desima, Nayo Ejayava, me. Good night. Majaya Rajavi Pidi, Luzagamia Pibai. Aya Bodabi, George Halight in a general alo, Galadi Galemo, Abio Dajadi. Mena Bolino, Niji Lacam Yaga, General A, Tatanya, Sasanjadi, Yichu Jayadi, a witsa de Rito Bedi, Coffee Jan Dadi, a sound in Tashi Loyan, Sena Udin General Abin Trabi Jayadi, Abin Rin Niji Nuni Piani E, Alon Lansan Dajalia Shijadi, Tanya Gonga Ela Yadi Pin, Didi Dada, I am Pipu Lajin Pibedi. Basically, abounding Nanny Song Yadi, Alaba Dalaba Ribio Jadi, Dodo, Piao Dadumia, Janguro, Betuma Sakam Sajabi, Lolose, Biosu, Suini Jado, Adiga, Jangyama, Majagin, Siji, Biro, Mehudi, the Rim Pi. Nile, Vine, Pippin, Ninishido, so beautiful again, Dadi, Jano, a Yansa Nibi, Dodo, Masabe, and Nakani Lai, Janoga, Kalizu, Diallo, Pigangan, Lone E, a Piga Janobagan, who you dub your light E, Tuna, a sound of Pet Yadin, Jano Rugu, Day, Migwin B. Shumpo Dine a Sama, Jaman Sibuga Janorugu, the dead Pietauchin Pi. Always ya, Nalanta Sakampo Bude. Yeni Vine, Alongo, Dancy Kindy. Tanja Don Yaga, the Weshiji Delone, say what you see with you laddie. Durango, Angie Lamont, Binning Kindy, the Yaxi Cordy. Niji Jena Don Yaga, go by Nambadri, so near to Biddy. Idovian Janodi, A. Concon de Don Piedwali Roddy. Associate YouTube Chenegani, Juzo Vare. This video is a baby anama shire and you can subscribe to the Saligo Nebido. Now, the video reading is a baby on Kalam Bundaligo Nikabi Vashin. Along with Jesus de Mai. Jano Neme Biao Dabi. Yao Wine, Neme Kobi Lucidi, Bolana Asamu Bianyao Labi, Apawarin Diwanga, Sichi the Chenri Dibidi, Jaman Sibuga, Tauma, Tauma Miazado, Luranjigo, Sayene, Lamon Nabago, Dibi Sisidi, Lucid Bidi Nama. Song Mom Yasa Ma Jena Miadi, a thing makes you shaja. She mu da jinu go mejane, shusha candy. And then a yama yau ladi, julu muri pi. Now song a donne bala dumyale, shidi. The pipi ne yedu nuri gono nidi. Mana bindin coffee chan tau ya e. Nile bindin subio yadi. The dia nirin, jano subio sadaudi. Nyani chow na irin, dancy lucidi. Bilin ba mone, a char de mu mu juidi. Nyago na irin ya ea winyadi. Always go Janoru Yaldima, Sashi and Yashiguabi. The name Lucy Bijin Piddy. Dampio Bo Alon Sangi Jadi. Luranji Jarema, Lushamu Toku, Jano Dri Tala Mi. Do than Kaduru, Jano Jalaidi. Di Osurema, Sikaka, Wises Uramia, Balabia. Janoru, Lashani di Boguma, Nimani Piddy. Nyanama, Adamashi de Lu, Nunio Chaldoi Nidi. Sikaka, Wises Ura, Jobe. Tolu y Mielon Asong Jenwadi. A pego a jaji, saiji nidi. Jano gum di bula. My mammy bula. Jano ni kamyaha, dajin rive. Jano neme stingly, my mammy rogula. Into work ga stingly, ya. Rizet yau jali.
Kamya Nudamiga, Rizet at Holly. Do Genorosi, a mere, sai rebia. They pelu gown as Ari. A pedugo, mamma, the Helen Madua. The chalo ye yamapian, a lotion leader do a pedi. Midazu gaysamnade, winny daddy. Mere and look a pin twenty daddy. A man kneeling at the outer. A do to cool and name your knee daddy. The carrying a mutiao in your laddy. Zabwere tanga, nabatiti ame sat down nidwadi. Yang anima do young nijang a pedri tamidi. Staying go long on mammiva. General mammidi. Beji and Tramadwami, Riza go general gang of mammy needy. Staying out do jang biobiadi. Tangoya liz and nakuni grega. Do roo a pankayabo masabi, said jang biandi. Sekaka lude jalabi lo jarane, general kamyago lashanida. And one ma jangere, general mayman at dali neo dringo. Kamyaru mia jamalalu. General bamia majaba. Tangoya liz a kuni grega. Durone sa sa de biadwadi. Dodo general lame biolidi. Hoge, a missy rizesa yalarevia. Tami re nigang javare. Do the shunshon modi. Do general anama nibi. The rimbling we majin nididi. Dodo, jaman sibu kalanama, shalanidi gumino. Sabu be, ludanji rein, biagwadi. Now the nima do la omi tindi. Dampio kong long then jala yadi. Yaniza yugo, sabu sound do aluya dwajadi. Tonega, bamone, margarine yadi. Jano a yansa nibi. Let her yaw yaw chin, the carre wab ye lady. A pig at jano go the deep baby. Ta a gong summer be line. Manifian a chiniga pamamidi devu. Dodo do bureau jano go navy. Do got do wizugo, do bimidodi. A pig dim sababu gua who so lady. Always do yakadi ma, don't bet jagabi. Pama mimi ya malo yaba. Then he long the yallo. A like saline, and eat hung gaddy. Pay mamma boo was in there who so down the jayadi. Dima jana in the mia jaja nijin jaddy. Jenny looked down a pitching to a general gang on the jaddy. The dear better yard or some moo lady lady. Bull and daga, they luda san lone. Now your laduga, yang san jan and lone pity. Do lack of diga bosody. The pitching need this a come up, young babazi who so down liar oddy. A mute or do stay majama jayo laddy. Larang palmongly, the chant a peg, bala daddy. Your daga meant to Elisa. Biobi general would jiga me uni jala daddy. Biro a pig would jolly she. Kamiada will give you sign or do jiara ane need lube. Ye then need it in eh. Go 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 like you sigh oh. Luye mabazi ne, memiasa. Paya ya bet change yaya, sada sa. Dima ane de duri, nemagone duri jajamatabu. Do jia di male chini de maga, lidulin, tule mebo. Geno attention nidaga, reason ne dali re attention nidi lubia. Mahoin, say your light da jabi. Then yandi do yaw ladi. Moya di minavian. In the Weshka also yaw lare. Never yet an odd baby outdo me. The Rinja yamati jare. Yobi do bianwadi. Now do wum do yarova. In the Wesh the Rindri do yadava lame. To get the ring manually. Nyanyari, a simple lega, genoru tamadina, subound the chinsu jadi. Drandi the ma akiba e etanja. Genoru alo. Ji jigwe, a dekai on kanza jayadi. Do danga linadi, omnidi. A choga pia the kingo dine debi, a mondi yu jadi. Julu Muru e Duzi and Yago, Sejo Bibu, Adana Kanjadi. Kangayadi, Doka Doka, Idre, a Yo Bibu, Banjajadi. Jano Garo Pia with you, Jingo, yes, I like be. Jano Darwin Jadi, a Ludena, Pilon Lady. Pia the Kinshidi Guru, Jano Menema. Dodo, Dania Sadrin, Win Labi. Guru Ashin E, seeing some Piamugu, Desa Desa, a young Jim Melabi. Drandi the Ma Akibaga, Sudi. Pia the Kinga, Dogo, Santa Nida. Maru de Ria, Biza Segu, Lila Nida. Doozy I go to a dane, a day that nine mat that nine, sound jee nida. Maru aloma, sabia alio wimishibu. Goro a shinga, marugo, jena mezoa, dankan nere sura, dogo chimia no lube, a nice amedo mida mune. Hashkin wanga, gabala jango, a jeju dout hadu. Duga kabaji pia domini jang biori, pia the king jang hojadi. Duro biorari, not how ye, not how ye, jano gown and begon to cool winadi. A me coop pemale, yamali zibo rapemale. A pee bio booty. Minu omega, they meji de ro. A low jansa can't any yama shimaba. Minimali la coolaso, a low low nine as your yaw la be so ro. Mimi net to do low low ni yamabo. The niarema a dudu shini maba. Blue low beach and all young nine bamle. Dodo genoro along yungi has sound target jaddy. Lemu binya da jandu miago. A low second a didi do, quebo like bibi. Genoro yu yu a lodama, de yakan na jenny gay. The nearing a samuga junyadi. Dine minu a let. Tidone minu layame. Menes and I do nizin, binija, pamo wizu. Genoru tojadi.
ဂျာမန်စစ်သားတရာဇင်လောက်စောက်ကြည့်နေကြ၏ခေဝါကဆိုင်ပုတ်ကြီးကျွေးကြော်တဲ့အရာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တွေလွတ်လပ်နေပြီလူစစ်သည်ပြီးတော့နေဘူးကြဲကြဲတွင်လမ်းပေါ်ကိုကျွန်တော်တို့ရောက်လာကြသည်ကောင်းငယ်တွင်တိမ်ဖြူဖြူကလေးတွေတစုံတစသာတွေ့ရသည်ခက်ဖြည်းဖြည်းတွင်လျှောက်လာခဲ့ကြသည်သူတို့ကလည်းအမြန်မမောင်းကြပါဒီအတွက်ကြံဖန်ပြီးသူတို့ကိုကျေးဇူးတင်ရသည်ရာတွေကိုဖြတ်တော့ဂျာ
ตัวเราก็ย้ายไปเซบูตรีเมนเจนด้วยอารมณ์เปลี่ยนใจดีลีน่าอีหลังชาวบีมาสักครั้งอาทิตย์คู่ดูยาวดีสักครั้งมีก้าเลยจะเข้าเขยก้ากลุ่ยตัวมิวอีตัวเลวจ้าอีนั่งเวมีไปไล่ดีดีปีรอตัววาวาเยจ้าดีตัวเราเช่นเช่นน้าไล่เปลี่ยนไล่เยไล่โมไล่ยี่เต๋อเต๋อสองเฉยสักครั้งมีเพียงจีเจไล่ลงนี่จ้าดี จะนอนรู้ก็ย้ายไปสักครั้งอาทิตย์คู่ดูยาวดีสักครั้งมีก้าปูน่ะอาทิตย์ยาวดีเนี่ยเกิดอะไรที่ไปตัวเลยบีทีนี้เดี๋ยวก็เราจะเล่าไปเว้ยน้าหลานไม่เอาไปยังกูเลยสามีน้าทางไปจ้าวเอาเนาะเจสุดเดี๋ยวมาเลยเช่นสงสัยยูชูเจเนกันนี่จู่ๆวันนี้ที่วิดีโอเลยเป็นแบบอนามัยสิ่งเดียวอันนี้ยังสักครั้งสุดเลยสาลีกูเนี่ยไปแล้วน้าที่วิดีโอเรื่องเลยอธิบายใจยังเข้าหน้าบุญเลยกูเนี่ยเข้าไปว่าเช่นอารมณ์กูเจสุดเดี๋ยวมาเลย